Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» аҳәынҭқарратә музеи аибашьра анцоз имҩаԥысуа ахҭысқәа рыҽны еснагь акциақәа еиҿнакаауеит. Ҳара хықәкыс иҳамоу аҿар ирызнагароуп ҳҭоурых. Избан акәзар, аҿар ԥхьаҟа ҳәынҭқарра иахагылоу иреиуоу ҟалашт, аҭоурых ныҟәызго ҟалашт, иара абра амузеигьы иахагылоу аҿар ракәхоит ҳара ҳаамышьҭахь. Убри азыҳәан иахьа ҳара ираҳамҳәар, ҳара идаҳмырбар, лабҿаба, ныгаганы идаҳмырбар, иаҳа ирцәыуадаҩхошәа ҳгәы иабоит ацәаныррақәа иацу. Еидгыланы аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара иаҳа алҵшәа амоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Аҭоурых мырӡкәа ԥхьаҟа изгаша аусқәа роуп ҳара уажә ҳазҿу. Ари акциа ахь иааҳаԥхьоит аветеранцәа, иара марттәи ажәылара иалахәыз зегьы. Ҳәара аҭахума, ҳара ҳазрымамдаӡеит зегьы ҭелла. Убри аҟнытә ателехәаԥшрала ааԥхьара ҟаҳҵоит изылшо, згәы иаҳәо абраҟа рхы аладырхәырц. Аҿар ирарҳәарц аҭагылазаашьа зеиԥшраз, иара убра Гәымсҭа аԥшаҳәаҿы ҳалагоит ари акциа. Раԥхьа ашәҭқәа шьҭаҳҵоит Владислав Григори-иԥа Арӡынба ибаҟаҿы, нас ҳалагоит, 11 баҟа ыҟоуп ҳамҩа аҿы, иалаҳхыз амҩаҿы. Ҵаҟатәи Гәымсҭатәи амҩаҿы ҳалагоит, нас Гречка амҩала хыхьтәи Гәымсҭатәи ацҳа аҟынӡа ҳхалоит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» аҳәынҭқарратә музеи аибашьра анцоз имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы рыҽны еснагь акциақәа еиҿнакаауеит. Урҭ аибашьра аветеранцәа реиԥш ирылахәуп аҿаргьы. 1993 шықәса ахәыжәкыратәи ажәылара иазку акциа амҩаԥгараҿы ацхыраара ҟанаҵоит Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рзы адепартамент. Ари апроект ҳазлагоу уажәы проект ҿыцуп ҳара ҳус иацураҿы. Имҩаԥаҳгар ҳҭахын сентиабр азы абри Аҟәа аҳҭнықалақь ахақәиҭра амш азыҳәан, иара убас аиааира амш азыҳәан, аха усҟан зегьы иаҳдыруа ахҭысқәа ирыхҟьаны иҳамамызт алшара амҩаԥгара. Агәаларшәаратә даҟьа мҩаԥаҳгоит. Иара убас ари исҳәарц исҭаху ҽнактәи имҩаԥысуа проектӡам. Ацхыраара дуӡӡа ҳарҭеит Аҟәа араион ахадара, уаҵәҟьа имҩаԥысуан, имҩаԥаҳгеит ҳазегьы арыцқьаратә усқәа убри аҭыԥқәа рҿы. Даара ацхыраара ҳарҭеит Аҟәа араион ахадара аусзуҩцәа зегьы. Хәажәкыра 14 рзы аибашьра анцоз иҭахази зыԥсы еиқәхаз аветеранцәеи ргәаларшәара иазку акциа амҩаԥгара иалагоит амҽыша ашьыжь Ешыра. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.